Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saurara ku a wani sabon darasi namu akan jerin darasinmu na CSS. Wannan darasi shine darasi na 7. Darasi na 6 da ya gabata mun shi ne akan class selector. Wannan kuma insha Allah za mu yi shi akan background color background. Kafin mu ci gaba, yan uwa so ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa da kuma like domin samun sabbin darussa da zarar an dora. Bari mu goge wannan declaration din dukansu, mu goge su, sai mu zo mu yi save, mu zo mu refresh. Ga sun kuma da ainihin abin da namu yake. A darasin da ya gabata mun shi ne akan class selector, wannan kuma za mu yi shi akan background color. A darasin mu na HTML mun riga mun yi background color, amma a CSS ma za mu yi. Wato background color shine yadda zaka isa kama background na bodinka color da kake so. A bodi ko a rubutu sai ka saka kalar abin da kake so. Duk kalar da kake so ta kasance a background ɗinka, a bodi ne ko a ƙasan rubutu, duka zaka isa ka, amma za mu fara da bodi ne. Bari mu kira bodi, open and close curly brace, sai mu zo a ciki sai mu kira background. Da muka kira background sai mu saka dash, sai mu kira color, sai mu saka colon, sai mu saka kalar da muke so. Bari misali mu kira light blue. Idan muka kira light blue sai mu saka semicolon, sai mu zo mu save, zo mu refresh. Kun ga light blue ta kasance background namu. Idan kun ba mu santa za mu iya zuwa sai mu saka orange. Idan muka yi save, zo muka yi refresh, kun ga ta kasance orange. To za mu bata a light blue ne, sai mu save, zo mu refresh. Wannan shine light blue. To a wa'annan rubutun za mu saka musu ma background, amma domin saka mu wannan rubutun na background sai mun saka class selector ko id selector. Bari mu kira class, sai mu ce green. Wannan sunan na green shi za mu kira anan, sai mu kira dot green. Ba wa dole sai green za mu saka ba, a wannan sunan ne kawai zai duba wani tag ne, wani HTML element ne, wani tag ne a HTML element din mai ke dauke da green din nan, sai ya bashi wannan color. Open and close curly bracket, sai mu saka kalar da muke so, sai mu kira background, sai mu ce color, sai mu saka green, sai mu saka semicolon, zo mu save, zo mu refresh. Ya kasance green, amma kuma ba background muka saka ba, mun saka ma kawai header element ne. To domin saka background sai mu zo nan, sai mu kira background, sai mu saka dash, kira color. Mun ga green din mu nan, sai mu save, zo mu refresh. Ya kasance a background color.
a nan kuma bari mu kira id selector, sai mu kira kalar da muke so. Kamar yanzu misali a cikin wani id selector za mu iya kira kalar da muke so, mu kira fari, sai mu zo a nan sai mu ce hash fari open and close curly brackets, sai mu ba shi kalar da muke so, sai mu ce background color, dash color, sai mu kira kalar da muke so, white tunda mun ce fari, sai mu saka semicolon, sai mu zo mu yi save, mu zo mu refresh. Da kasance a background na fari ya kasance a background na, sai mu zo mu kira id selector equal signs double quote, sai mu a cikin misali kiran fari. To yanzu wannan fari da muka saka, idan muka yi save zai duba, zai sake jan wannan farin, ga wannan fari ga wannan fari, da mun refresh ga sake wannan ya sake kuma fari. Idan muka zo a nan za kira class equal signs double quote, sai mu kira green, ba sai mun sake kiran wani, ba sai mun create din wanda declaration ba. Wannan da yake green zai duba ina green yake, green nawa ne na html element, a cikin html element tag nawa ne yake dauke da green, wannan kuma zai duba tag nawa ne yake dauke da fari. Duk kalar sunan da kaso bashi, ko a wani yare kaso bashi zaka bashi. Idan muka yi save kuma muka refresh ga kuma green. Wannan shine color background color a css. A nan za mu dakata, da fatan kuna jin daɗin wannan darasi namu. Zan so ku yi mana like domin haka yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Wassalamu alaikum rahmatullah, a huta lafiya.